EM í handbolta byrjar á sunnudag og Ísland ræðist ekki á garðinn þar sem hann lægstur. Fyrsti leikur strákan okkar gegn Noregi og verður flautað til leiks klukkan 15. Ekki missa af strákanum okkar gegn Noregi á EM í handbolta á sunnudag klukkan 3 en uppbytun hefst á RÚV og RÚV HG klukkan 14.30.